Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Вӗсен ӗҫӗ яваплӑ та йывӑр. Сивӗ-и е шӑрӑх-и, уяв е ахаль кун яланах сыхӑ тӑмалла. Паян ҫул-йӗр патшалӑх хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче ӗҫлекенсен професси уявӗ. Ведомствӑна йӗркеленӗренпе 82 ҫул ҫитрӗ. Ҫул-йӗр инспекторӗн кулленхи ӗҫӗ-хӗлӗ пирки пирӗн сюжетра. Машинӑн страховани вӑхӑчӗ тухни, пиҫиххисемпе ҫыхӑнмасӑр ҫӳрени, фарӑсене ҫутманни, водительсем йӗркене пӑсни уйрӑм батальон взвочӗн командирӗн Алексей Микейкинӑн сменинче сахал мар пуҫтарӑнать. Ҫул ҫинче чи пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратакансем вара хӑвӑртлӑха ӳстерекенсем. Вӗсене Алексей Микейкин машинран кӑна мар, сӑнран та уйӑрса илет. Сӑмахран, ҫак БМВ водителӗ светофорӑн хӗрлӗ ҫути ҫине кӗрсе кайма та, хирӗҫле ҫул ҫине тухма та, пиҫиххипе ҫыхӑнмасӑр е туртса илнӗ правапа ҫӳреме те хӑнӑхнӑ. Кӑҫал кӑна ӑна виҫӗ хут тытса чарнӑ. Хулара пур ӗнтӗ пирӗн пӗр нарушитель та BMW X5-пе чупа округра тӗслеве тонировкӑпа нихҫан та чарӑнмасть инспекторсене. Пире постоянно хӑваласа ҫӳретпӗр ӗнтӗ эпир ӑна. Хам та миҫе хутчен, виҫӗ хутчен хӑваланӑ эпӗ ӑна. Ку вӑл патруль машинин видеорегистраторӗ ӳкернӗ кадрсем. Руль умӗнче Алексей Микейкин. Вӑл тӑрӑшнипе пӗр ӳсӗр водителе нумай хӑваланӑ хыҫҫӑн тытса чараҫҫӗ. Алексее ытларах ҫӗрле ӗҫлеме килӗшет. Шӑпах каҫ пулсан йӗркене пӑсакан нумайланать. Патшалӑх автоинспекцийӗнче вӑл 15 ҫул ӗнтӗ тӑрӑшать. Хӑйӗн пурнӑҫне йӗрке хуралӗпе ҫыхӑнтарассине шкулта вӗреннӗ чухнех пӗлнӗ. Чӑн-чӑн инспектор пулма ҫӑмӑл маррине калать Алексей. Унӑн ҫынсене хӑратакан мар, пулӑшакан пулмалла. Пирӗншӗн чи пахи ырӑ сӑмах ҫынсенчен илтесси ӗнтӗ вӑл. Ҫул-йӗр инспекторӗн ӗҫӗ йывӑр, тепӗр чухне пурнӑҫшӑн хӑрушӑ, ҫапах та ҫынсене ҫав тери кирлӗ. Ҫавӑнпа ӑна Алексей нимӗнле профессипе те ылмаштарма килӗшмен пулӗччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин.